Masantos ya kabuasan ed sikayon amin, mga kaaro. Eto na naman si Kaaro, nangungulit na naman sa inyo. Kumusta lay kabuasan tayod tan, mga kaaro? Kumustay agew tayo? Ni, angala kami diay kinay, mga kaaro, amay rosa, ay, amay ken, talbos ya kalabasak, ta agto binmunga. Inalak lay talbos to. Sana dia manbobobor na kinay, may okra, ta ilaok ti la lamet ed pising. Ta kato labat so ayarian tayo, mga kaaro. Manpising ti lamet, tan inkalo ta tilapia. Ini, dadakel so nala nen kaaro, sarag to atan kaaro, ta pangod to a labat. Shout out pa na si Ken, MJ Dance Goling. Balbaleg a salamat ed pambabantay mo, MJ Dance Goling. Tan si Ken, si Risa Galasa Takahashi from Japan. Balbaleg a salamat ed sikayo ed samay impawit yo a lamot a samploran star. Salamat ed si Ma'am Risa Galasa Takahashi ed pa-star. Ingat ki lad tan, ma'am. God bless ed pamilya yo. Balbaleg la lamet ya salamat. San ken manaya, mga kaaro, pa-follow yo may Facebook page ko, Aro Vlog. Like, share, tan comment ki met lad tan. San no abantayan yo may video ka, mga kaaro, i-share yo met la, ta piano dakel so makabantay. Insan makikisuyo ak lamet diad YouTube channel ko, Aro Vlog. Like, share, tan comment ki met lad tan, mga kaaro. Salamat lamet ed saramay nanpalod siak. Gano pa daiset-daiset. Ondakel lamlamang tan, ed ibayag ya panaon, mga kaaro. San araramay kian, araramay manla-like tan manko-comment. Balbaleg a salamat ed sikayo, tan araramay mansi-share. Taos-puso ak ya misalsalamat ed sikayo, ta tutulongan yo ak, mga kaaro. Salamat lamet ed sikayo. Ay, ni manpising ti la. Kinargaan ko lay danum, nanlapu la lamet ed inirangan tan, mga kaaro. Niniratan la may nala mi, ay ni. May nalak ak ya may talon, sinaliw ko la tan, mga kaaro. San palya, tinaliw ko met la tan. Kargaan ti lay pampalasa, ta piano balibali la lamet ni may talbos ya kalabasa, dadaiset so nala, mga kaaro. Manluluwag la, mga kaaro, balibali lay kolor to, magano la tan. Ni man lay kaaro ni. Tawayan to, ah. Antoy taway to, kaaro? Mampeyeng. Ayos la kono, mga kaaro. Ikalot ti la may ken tilapia. Piano balibali panangan naani. Simpleng ulam labat, mga kaaro, pero ken, masustansya ta halos ken et kapambubura amin iratay pising. Katon mananam. San tayo ken ikalot tay tilapia, ya nanlapud baley. Kaprepare la tan, mga kaaro. Imbag ya masakbay ni, eh. Tan shout out ed sararamay ken, aramay mankiken, manaya, mga kaaro. Aramay viewers ko ya taga-suporta met, ya naynay, wadtan ira manbabantay. Mangudto tayon amin, mga kaaro. Asakbay lay panangudtok, mga kaaro, ni. Kain tayo lahat, mga kaaro. Luzon, Visayas, Mindanao, kain na rin kayo dyan. Kung napapanood nyo tong video ko, pa-share na lang din, mga kaaro. Tan pa-follow yung Facebook page ko. Maraming, maraming salamat sa inyo. Sana suportahan nyo ako palagi at hindi kayo magsawa, mga kaaro. Maraming, maraming salamat sa inyo at hindi nyo ako pinapabayaan. Nandyan kayo palagi, mga kaaro. Mannenengnengan ti lamet na buas, mga kaaro. Don't forget to subscribe my YouTube channel, mga kaaro. Aro Vlog.